Stop! Fi di cael berg o ddoi, boys. A fi ddim yn teimlo dda, you know, gael mynd off tenni be. Huh? Fi fi di dweud ydym yn burgers a chicken nuggets na. Oh, my burgers ddim yn dda, boy. Huh? Oh, fi eisiau caws. Hello, boys. Rwyta, enw fi yw Eirig. Eirig Bale, laps heddiw.